arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pembe akışkan bir slime yapacağım arkadaşlar. Grip olduğum için sesim böyle çıkıyor. Şimdi arkadaşlar hemen malzemelerimize geçecek olursam burada kaşığım, burada kabım, burada suyum, ılık suyum arkadaşlar, guargamım, pembe guaj boyam, olmazsa olmaz gliserinim ve borakslı suyum var arkadaşlar. Hemen arkadaşlar suyumuzu döküyoruz kabımıza. Çok akışkan bir slime yapmak istiyorum. Hemen boyamızı da şöyle karıştırayım iyice. Boyamızdan da dökeceğim. Renge bak ya, nasıl? Çok güzel oldu. Akışkan bir slime yapacağım. Bunu söyledim arkadaşlar. Bu kadar rengi yeter bence. Gayet güzel bir rengi oldu. Şimdi gelelim bir kaşık değil. Evet, bir kaşık gargam katacağım. Bir kaşıktan daha az olabilir. Çünkü çok akışkan yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Çok akışkan olmasını istiyorum gerçekten. Yeter. Bir kaşıktan biraz daha az. Çok az oldu. Hemen arkadaşlar bu jel kıvamına gelecek. Ben de gliserinimi daha sonra katacağım. Biraz daha boya katayım. Çünkü rengi biraz daha koyu olsun. Şöyle. Yeter bence bu kadar. Çünkü rengi gayet güzel oldu. Hemen guargamızı da kattık arkadaşlar. Bir kaşıktan çok az biraz aldım. Yani bir kaşık sayılır. Guargam attık. Sonra 2 damla arkadaşlar gliserinimizi katacağız. Hemen şöyle. 1 2. Evet, 2 damla gliserinimizi de kattık. Böyle bayağı çok karıştıracağım bunu. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Arkadaşlar şu an bu suyumuzun içinde neler var? Suyumuz var, boyamız var, guargamız ve gliserinimiz var. En son aşamasına geldik. O da ne? Tabii ki de borakslı su ekleme. Evet. Şimdi arkadaşlar geldik en güzel yerine, borakslı su ekleme bölümüne. Şimdi borakslı suyumuzu arkadaşlar ekleyeceğim. Şöyle yavaş yavaş ve çok karıştırarak bunu yapacağım. Bayağı çok su kattım. Yani akışkan olması istediğim için bakalım nasıl olacak. Biraz daha borakslı su. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha katılaştı. Şöyle iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz slime'ı en çok işe yarayan yani karıştırmak. Çok karıştırmamız gerekiyor slime yaparken. Gayet önemli bir unsur. Karıştırıyoruz. Az bir şey daha boraks katalım. Evet, şöyle karıştırıyoruz. Kameraman kamerayı tam şuraya getirdiği için arkadaşlar göremiyor olabilirsiniz. Çok su gibi yapmak istiyorum ya böyle. O yüzden biraz daha boraks katayım. Azıcık bir şey katayım ki sıvı olsun. Yani su gibi istiyorum. Böyle slime'lar çok hoşuma gidiyor. Bu daha ama su gibi olmadı. İyice böyle karıştırmam gerekiyor arkadaşlar. Çok az daha boraks. Evet, bir elimi şöyle yapayım. Evet, daha eksiği var arkadaşlar. Boraks eksiği var gibi geliyor bana. Evet.
Şöyle bayağı bir karıştıracağım ben bunu. Çok güzel oldu aslında. Ama biliyorsunuz iyice karıştırmak güzel oluyor. Evet, karıştırıyoruz. Bunu karıştıra karıştıra. Arkadaşlar ben yoruldum. Arkadaşlar bu niye bu kadar çok boraks yedi ya? Çok boraks yedi. Evet arkadaşlar bu burada dinlensin bari. Ben yani belki dinlenmesi gerekir. O yüzden öbür slime'larımla oynayacağım. Şimdi bunu bitiririm ben yine de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yemişim bir slime'ım var. Bakın olmamış gibi gözüküyor. Şöyle etrafında var gibi ama aslında çok güzel bir slime bu. Gerçekten. İşte benim yapmak istediğim slime böyle bir slime'dı. Yani akışkan, çok akışkan. Ama bilmiyorum, bir eksiği de yok aslında. Her zaman yaptığım gibi yaptım ama onun dinlenmeye ihtiyacı var bence. Bakın şöyle bir slime işte, çok güzel. Tam böyle bir slime istiyordum. O da zaten yapmıştım arkadaşlar. İyi oldu. Yani bu slime'ımın olması. En azından size gösterebildim. Şöyle. Çok akışkan. İşte ben tam böyle slime'ları seviyorum arkadaşlar. Şöyle olanları da seviyorum. Ama Guargablo pek bir mümkün olmadığı için bu slime'ları da Guargablo'dan slime'larda bu slime'ları daha çok seviyorum. Böyle akışkan. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Bir de böyle az biraz böyle nasıl diyeyim, ele yapışırmış gibi kıvamda olması daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü daha güzel oynanıyor. Bence bana öyle geliyor yani. Kameraman yüzünden oynayamıyorum ya. Kamera tam burada. Resmen. Onun bence dinlenmeye ihtiyacı var. Yaptığımız slime'ın arkadaşlar. Ama benim için hiç önemli değil. Çünkü gerçekten bir eksi olduğunu düşünmüyorum. Bu slime'ımız zaten çok güzel oldu. Şunları bir toplayalım. Çok güzel değil mi? Şimdi bu kırmızı slime'ımıza geldik. Bunda biraz ses çıkar gibi ama benim duyacağım tonda çıkıyor. Ben yeşille oynayacağım. Yeşili gerçekten çok sevdim. Şöyle. Ya çok güzel bu yeşil. Ben buna da bir son kez bakayım. Gerçi olmuş aslında içinde. Ama bir elimle karıştıracağım arkadaşlar. Nasıl olacak merak ediyorum. Aslında gerçekten olmuş yani. Şöyle göstereyim. Ama bir eksi olduğunu sanmıyorum. Çünkü her şeyde aynı kattık. Belki guargamını az kattığım için olmuş olabilir. Ama zaten bu videomuzda da guargamı az katarsak ne olur diye çekmiştik biz.
Şöyle 3 tane. Şöyle göstereyim. Şöyle. İçine birleşmesin de. Çünkü ben bunları biliyorsunuz slime türlüsü yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu bence guarda az olabilir. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.